ресми нәмәл ақырты 2021 елің 2 мартынан башап, Бірлешен Милләт Ұрғырымытының рухсат нәмәлінің паспортларының ейелері бұлын дашар юртыр айтларына Түркменстанның чәгіне үлін күнінен башап, 30 сені нәмі күні мөкрет ішенде визалары ресми ілештірмеден Түркменстана келмәгі, онны болмағы, онның кетмәгі, жәлекім Түркменстанның чәгінен үстәшір кетмәгі рухсат берілі. Түркменстанның дашыры ішлері министрі тарапынан аккредитирленен Бірлешен Милләт Ұрғырымытының яды оңы юри төлештірілен идараларының ешкәрлері бұлын. Дашыры юртыр айатлары, хемім олың машқылы ағдалары, Түркменстанны еш алпарияны дүүрінің дуамында виза ресмилештірмектен бошы дұлия. Ресми нәмі білен дашыры ішлері министрлігіне юқырды бейан еділенлер барыдақи Бірлешен Милләт Ұрғырымытына хабар вермек тапшырылды. Шелде ресми нәмі білен дашыры ішлері министрлігіне дөглет миграция олуны, бейлеке дегішім